Khalaw min qablu walan tajida li sunnati llahi tabdila. Waoog Wẽnnaam nabi, rɩk f naam n waoog Wẽnnaam nabiyaamã, rɩk f paang n waoog Wẽnnaam nabiyaam, tɩ Wẽnnaam grad fõ waoog fãa yaa Wẽnnaam so-kurre tɩ rãenem dẽmbã tũud loog tɩ yaoolem dẽmb me na n tũ bel loog. Ned ning me sẽn leb n dɩk f teere, maa f saka, maa f tẽnga, maa f zamaana n maana nabiyaam yʋʋr kẽegr yĩnga, Wẽnnaam na yiis f zamaan yʋ-noogo, Wẽnnaam na yiis f tẽngã yʋ-noogo, Wẽnnaam na yiis f saka yʋ-noogo. Sunnat allahi fi alladina khalaw min qabl walan tajida li sunnati llahi tahwila walan tajida li sunnati llahi tabdila. Mabiisi, m yeelame tɩ yemsã fãa yaa Wẽnnaam yemse, tẽngãngã gill sẽn be be fãa yaa yẽ n sao la bãng t'a wa n tũusa sãnda n yet yaa ibadi, yaa mam yemsã, n yeta Luutu fa asri bi ibadi laylan. Luutu, yik ne mam nebã n bas tẽngã yʋʋngã la neb nins sẽn be tẽngã pʋgã fãa yaa All n sao, yaa Wẽnd n sao la a tũusa tũudbã la sakdba la yẽ kãngã wẽedbã n yet yẽ yems la a bas sẽn kella tɩ yaa wa yẽ pa soa la a yaool n sao la b yella n pa loe zugu. Bãng tɩ Wẽnnaam yeela a nabiyaamã wa rafa'na laka dhikraka. Mohamado, gãneg f yam n wallahi fo pa bas kom-dib nila f loogdẽ wã pa na n yɩ yɩɩr ne be n na n kɩtame tɩ mumin nambã fãa yõd n yɩ fo kom-dib n pʋt f yʋʋra la pẽgd fo yibeoog la zaaba tɩ f sõm nam kelgd n pʋʋsd Wẽnnaam bark tɩ f bɩ b kiidẽ la b vʋʋgdẽ tɩ Wẽnnaam taoog ka ye. Bãng tɩ yaa woto-to la Wẽnnaam nom yemse tɩ b pʋt nabiyaamã yʋʋr la b soɛɛsda n pa get nebã a bɛɛbã nins yaa la gãnemã n bɩ kʋmda n bɩ wiisdame. Ned ning sẽn na n ges f bɛɛba la f tʋm f pa na n tʋm ye. Ned ning sẽn na n ges f sũ-kĩ maandb n kõllb tɩ b wẽ gãn-gãoog tɩ f sao pa na n sao ye. Bɩ waoog Wẽnnaam nabiyaamã baa tɩ nabiyaam kisdbã sã n pa rata. Yãmb pa ne gasɩɩd maandbã sẽn soeesd nabiyaam tɩ Wẽnnaam nomd nebã tɩ b yit n kõ tɩ b ligdi. Ad yaa Wẽnnaam meng la sãn suiisd nebã tɩ b yi n waoog yã wã tɩ b waoog ned yẽ sẽn nongne tɩ nebã yita n wẽbsd b loosã n yãkd n wat n kõt ne Wẽnnaam wõor n kõt. Wallahi, ned sã n waoog Wẽnnaam nabiyaamã, Wẽnnaam na n waoog f lame. Yãmb tiisga woto n wẽed nabiyaamã gãn-gãoog la y zẽnda la y soɛɛsdã wã a wilgda nabiyaam nonglem hakɩɩka. Yeelame tɩ paga a ne a mabi-taag a mabi-pɔk n gãe yʋʋmã t'a yik n maand naafɩl namba n zẽk a nug n yet Wẽnde: Wẽnde, as'aluka bimahabbatika li an tagfira li. Wẽnde, m kot f la ne fo sẽn nong maamã tɩ f yaaf-ma. La a tã wã yik n sʋka yaa m mabi-pɔko, yaa bõe la fo tar confiance ne Wẽnnaam nonga fo? Ya bõe dalil n wilgd fo tɩ Wẽnnaam nong f lame tɩ fo gomd ne n yet tɩ fo koata la ne a sẽn nong fo wa t'a yaaf la a yetɩ m tão sõngo? Dalil ning sẽn wilgd maam tɩ Wẽnnaam nonga maam yaa sẽn nek maam yʋʋr sʋka n sogl maam ne a yʋʋra soeesgo la a yaool n bas foo ne f taab tɩ y gãeng wã n wilg maam t'a nonga maam n yeel yãmb. Rãmb Wẽnnaam rɩk nabiyaamã yʋʋra soeesgo la a pẽka la a waoogre n kalf ne fo la a bas nebã yã wã n wilgd tɩ Wẽnnaam tũusa fo a nabiyaamã nengẽ n yɩɩd f taaba pa yet f taaba pa sɩlaam be la sɩlaam be be la m me tɩ sɩlaam be be. Wẽnnaam yeelame yaa kullan wa'ada allahu lhusna. Rãng taoor n tʋm dɛm tar yel-sõmde, yaoolem dɛm me tar yel-sõmd la yel-sõmd be be tɩ yel-sõmd be be. Bɩ bãng tɩ ned ning sẽn waoogd Wẽnnaam nabiyaam la a wẽeda gãngã wã yã wã ne ned ning sẽn pa maanda boto wã zãra taaba. Tõnd tara d zao a yembr sẽn be Afrika pʋgẽ tẽngã yembre tɩ Wẽnnaam kõ a lame n yeela tɩ hada ata'una famnun aw amsik bigayri hisabe. Wa sẽn yeel Seydna Suleiman, a yeela Seydna Suleiman hada ata'una. Suleiman, mam kũun la wã naam la nabiyaamdem la dũniyã la wõr zĩnname tɩ b maanda fãn rat. Hada ata'una, mam kũun la wã Suleiman, famnun, f gãd n pĩid f yam, f gãd n kõt f yam, aw amsik bigayri hisabe, f leb n pĩig pa kõt n me fo yam maam n kõt. Rall Wẽnnaam kõ a la woto nin-kãnga tɩ mam kẽng n na n tʋ kaag b zamaano. T'a tigs nebã, neb sẽn ta tus biig n na n wa ne koɛɛg la a yeel nebã sã n mik tɩ yẽ sẽn na n gom gomd ninga yaa nebã wa wolma la yẽ yã tɩ yẽ sũur noom tɩ yẽ na n gom n bao yoore bɩ Wẽnnaam dee arzɛk ninga sẽn kõ yẽ wã gilli. Y mi tɩ ned sakd n soosa meng kote namba fãa la ned pa sakd n soosa meng tɩ Wẽnd reega sẽn tar n basa ye. La yeelem sã n mik tɩ yaa nebã la yẽ yã n dat n gom n bao yʋʋr bɩ Wẽnnaam dee arzɛk ninga sẽn tara tɩ sã n mik tɩ yẽ goamã pʋgẽ n zĩ rĩmbe. A yeelame tɩ bãmb zamaanẽ wã taoor tɩ Wẽnnaam nan pa kõ yẽ seekende yẽ ra nonga seek namba la neb nins sẽn maand gãana n waood nabiyaamã tɩ yʋʋmd buud sẽn ta fãa gãana yʋʋmd buud sẽn ta fãa yẽ baooda naaf n tɩ kõ seeka t'a kʋ n wao nabiyaamã nong n taase. Yẽ rɩka alsãn kãngã n ta yʋʋm piig ne zak n be alsãn kãngã pʋgẽ la bãng tɩ yʋʋmd n wa n be be tɩ keel n paam yẽ tɩ naaf paang yaa toogo tɩ yẽ mak yẽ sẽn na paam nag tɩrg sẽn pit nifu n tɩ kõ tɩ b reeg n waoog nabiyaam nong n taasã mak n kong rɩla na n yaa n yɩ n kaoongẽ. Yẽ leb n yaa ned Wẽnnaam sẽn dɩk rũms nonglem n ning yẽ yaoogẽ bãng tɩ yẽ wa n pʋʋsame n maan naafɩl namba n kɩlle n yã bũmb ning gõeed sẽn yãte yẽ yaa bãoog sẽn yaa bã-kẽega tɩ niig n piga fãa gill n wõbde tɩ niiga gesg tar da sãnde tɩ ned yaool n zãad ra saare la a vili n gũud niiga tɩ yẽ yaa woto n get n kĩin tãmã raagde gesga sẽn be neere la sẽn gũuda niiga soaba yɛɛl ya taaf yam la yẽ tɩ walla yẽ pa sukre la yẽ sẽn be bãn wa paoog gill fãa yaa fo soolem la yẽ yɛɛla yaa ra lam ye n wa soay n pa miim sẽn soa walla wã pa mam sẽn soay la yetɩ ra wẽnd tɩ yaa fo fo ne yʋʋmd fãa fo sẽn maan dus niigã n waoogd Wẽnnaam nabiyaamã n kõt niiga Wẽnnaam tiisa la a nengẽ n ka n yẽbg n paasda waoogl. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. Wẽnnaam yeel wallahi arzɛk ning yãmb sẽn yãka tɩ yaa mam yard la yãmb baooda m wẽnd wẽnd tɩ m na n fãoolem nengẽ m sã n fãame fo bɩa pa tõe n wa bʋʋ maam n suk yaa bõe tɩ fo fão mam bɩ a zagl yɛla fo nengẽ n waoogme a sã n wa pa lebgde rat n yel tɩ f sã n sak Wẽnd tɩ Wẽnnaam na n waoog fo a pa baood fo bɛɛba adi la a yaool n zẽk f ye a zẽkda la a yeel yã yaa fo sẽn maan f nia n yãkd f arzɛka n daa niiga n waoogd Wẽnnaam nabiyaamã rogmã la a waangã dũniyã la Wẽnnaam tigimda a neng n ka n fãooda t'a lebg arzɛg bedre la yẽ tɩ ra belgme la yetɩ wallahi n pa belgda fe la f sã n dat n bãng tɩ mam sẽn gom ne fa yaa sɩda yʋʋmd ninga fo zĩnda keelem pʋgẽ n pa paam nag tɩrg sẽn pit nif n na n waoog ne Wẽnnaam nabiyaame n paam nag yã n yɩ n kaoongẽ ree mam da saara n kok niiga n kẽ niiga sʋk tɩ f na n yaa nag yaa yɩ n kaoongã be tɩ f bãng tɩ m sẽn wingd fa yaa sɩda. A soaba ket n be be la vʋɩɩm pʋgẽ la a zamaanẽ wã moor ning mam sẽn gom ne yãmba ket n vʋɩɩm la m sẽn pa pʋta yʋʋra Wẽnnaam maanam tɩ yemsã tʋba tar sũ-kiiri baa f yaa mumini mikdame t'a zer-zer ket n ba m sã n pʋda yʋʋra la yãmb yet yaa yẽeda bala Wẽnnaam maanam tɩ nebã kis naab sẽn vʋɩ la b kis moor sẽn vʋɩ la b kis ra-kãagr sẽn vʋɩ la b kis nin-tɩrg sẽn vʋɩ ned fãa f kũumã poorẽ la nebã yaool n yõod n tar pẽk n kall n lot Wẽnnaam n maan woto hal n tɩ tõk fo paga fo kũumã yʋgmã tã f kabra sẽn loe poorẽ la a gũta na woto tɩ fo koamba guga tɩ raoola sẽn gã yɩnga Wẽnna yaafa la yaoolsa fo sẽn ket n vʋ yaa pa wʋmd f pẽka noorẽ wã la fo loogrã poorẽ la a na n yõd n yeel fo koamba tɩ wallahi ba yɩ raoa rall mam sẽn togsd yãmb woto wã yaa sẽn na yet yãmb paam yõod ning sẽn be a pʋgẽ wã la y ra bãnga soaba t'a soaba bãngr pa tar yõode la zamaan ning nin-kãngã sẽn be be sẽn waooga nabiyaam tɩ n tɔ yã woto wã zamaan ninga sẽn be be wã mõr kaba sẽn sõta ligd ye mõr kaba me sẽn sõta zags ye mõr kaba sẽn sõta arzɛk sẽn leb n paasd be saam zamaana moẽm la sẽn zĩka n sʋʋg nam n karem siiri wã siiri seek n zĩndi a maana kaalem. Tɩ boonda tɩ Docteur Ramadan El Said Ramadan El Bouti sĩiri tɩ n tʋma menga sã n pʋr yʋ-kãngã mi n pa gomda ãdem-biise. A talla ba t'a ba wa yʋʋr la Mulla Ramadan El Bouti. A ba wa ka wa dũniyã fur noorã tã n pa ye kẽeda fur pʋgẽ. A karen-bi kãseng n yeele mam pʋʋsa Mulla Ramadan poorẽ yʋʋm 20 baa daar baa yen tã kabli la baadi pa paama ye a sẽn brãs ne Wẽnnaam keelem. A Mulla Ramadan kãngã n doga Said Ramadan El Bouti. Bãng tɩ nin-kẽemã wa n pa kɛɛme, nin-kẽemã sẽn bee n pa kɛɛmo. Mam sẽn gomd ne yãmba, yãmb sã n tog n kẽ buut man kẽem wã, y na n yã gomd ning ma sẽn gomda tɩ yẽ menga goamda ne foto la sʋʋra haya la video tɩ yãmb yã. A saamba sẽn pa keemã la yẽ yɛɛl yã boola koamba la a tãpa n yet wa tɩ d na n maana gãane. Yãmb mi saam zamaana, saam zamaana ned sã n paam biiga maa pag la a fur yã maa neemã la Wẽnnaam kõ. Yãmb mi sẽn maand n pʋʋs Wẽnnaam barka, gãan la a maand n pʋʋs Wẽnnaam barka. Pa wala yãmb sẽn bɛ ka ne n na n maanda yʋʋmd kiuugã yembr n nan be beene n get n tɩ y maana bũmb tɩ sãnda be be meng n pʋs n yet tɩ y bas zãnga a ral la a yet n na n maana gãan n kos laafɩ n kõm saamba. A buutɩ ning mam sẽn gom ne yãmba me yaa mõrta bɛɛbã meng maanda kaset t'a yaa mõre bas pa rata baa pa nong saaga b geta yaanga yaa mõrta moẽm taas sẽn kisa n pa rata wã menga b miame tɩ tõnd n pa rata la ka yaa mõre. Yãmba ne wĩndga sẽn puka la ne Wẽnde sẽn nonga tɩ f pa nong f zãn lika miame tɩ yaa bõe la a buutɩ na n maan gãani n kos Wẽnnaam laafɩ n kõ a saamba. A sẽn tig mot saamba la sẽn pa keem n bɛ roogẽ, a sẽn tigs tɩ b sal nabiyaam n karem gafa woto n kos Wẽnnaam laafɩ n kõ nin-kẽema la nin-kẽemã sẽn tʋm tɩ b boola t'a wa la a yet mam da gãyame tɩ gõem lik maam tɩ m leebd n bãagẽ wã la m sẽn yãb sẽn wã ne nuurã laaga la pẽ bedre tɩ b yet yaa fo Said fo laag la wã fo maan n kõt maam tɩ Wẽnna sãoogmã wã yaa zagr laaga neb ning sɩ zĩnd gãan wã fãa la a saba mõre mumin pa kolg alkiyam nan tɩ bãnga tʋʋmda reegame wa ka bal la mumin deegr ne sã bal mumin gɩdba tɩ tʋʋmda kẽ kõnd sẽn kolgdb alkiyam n nan tɩ bãng b tʋʋmda re siyam wã yaa retaare. Wallahi, nabiyaamã waoogdbã pa kolg laasr nan bãng yalla b sũa nabiyaamã kẽ kõnd pʋgẽ bɩ pa kẽ abadan. Mabiisi mi tɩ yãmb yetame tɩ zãma na n sɩngdame tɩ paoode nabiyaam yella sẽn dat bal la woto nabiyaam yella sẽn dat bal la yãmb na n yik n zika ne petr mags nebã tã tɩ yaa sallallah aley sallallah nebã pɩʋʋd n laade sẽn laadbã na wa pʋɩ gʋʋr la ars yãmb yen kõntĩnba tɩ n na n wa togsɩ la daare daar n na n wa bɛ ka tɩ sa-kãngã pa tɩ d zĩis n gaardem n willi ad Wẽnnaam datame tɩ yell fãa sɩng bilf bilf n doon to lebg bedre rɩ n tar valɛɛ ha rɩl woto n na n baas ne sõsga ya yãmb mi ya bõe la y yõk yã ne sã n da yetɩ mam tõe n gom woto mos-mosa tɩ m bas kɩl kobsdã zĩigẽ la mam yɩ wã basem ka tɛk gõem la a yaamse fãa la sẽn be be la ãdem-biis fãa yaa nia wã la Wẽnnaam get n tʋʋmda ne tar hakik nia ning yãmb sẽn yir n ka wa pa dũni baoobo pa yoor baoobo Wẽnnaam tõe sẽn yɩ bũmb ning yĩnga. Turki namba, Turki talla naaba tɩ b boonda tɩ Usman Ghazi. Usman Ghazi kãngã Wẽnnaam kõ la barka la a ba wã barka n paam a pa gãand n gus n paam moẽmba yeelame tɩ bũmba fãa tõe a yã n dɩk rɩla bũn-yɛng n pa yã tɩ n dɩke ned tõe a yã gaf n dɩk n lebg bãngda yahud nambã fãa yaa bãngdba la sũurã ket n pa widg ne nuure ned tõe a yã ligd n lebg ligd soaba n dɩk n lebg ligd soaba ned tõe a yã paag n dɩk n zoe n kẽ kod n vaar t'a ba nambã zab n kãab n yaa tɩ b lebg f paga la ned pa tõe n yã bark n dɩk n zoe bark baoodem. Mohamad Rasulullah barka raadame. Tẽes nins n wa Mohamad Rasulullah yʋʋm ka tɛk 95 naasa. Fo sã n tab tẽes wã la fo sẽn ne nabiyaamã bark sẽn zote yɩ pa bãmb n yaagd b noor n yetɩ tõnd paama barka n dat bɛ ka ye. B sã n pa sũki neda, fo ne a barka baa fo yaa sũki ned me ne noorã n pa tat n yiis. Ral Usman Ghazi boba sore n tota tɩ b sika sãando gãaga zĩigi sẽn tata na n gãanda ne a Qur'an sẽn yaa wa pĩnd namba sẽn ningda saase peen peel pʋgẽ yagl woto la Usman Ghazi yetɩ mam na n yɩ wãn n gãand tɩ Qur'ana yage. Non, mam pa tõe n gãnd tɩ Qur'ana yage. Mam sã n gãanda ĩmã tɩ mam na wã tɛɛsa mam gãnd n bilm tɩ m kooma wa kao tɩ roog ning Qur'ana sẽn be be tɩ yaa Qur'ana paoore n pa na n gãande. A kell n yalsa woto n get Alqur'ana wa sodaasa mi wã gada buum waoogd b naaba. A kell n yalsa woto n waoog Alqur'ana hat solat khayr mina naooma tota. Kelg Wẽnnaam sẽn yeele: wama taf'alu min khayrin falan tukfaru, wama taf'alu min khayrin ya'lamhu llah. Yãmb yã bõe kɩt khayrin wã yaa tãn-kɩɩrã khayrin yãmb yã bõe yĩnga a wilgdame tɩ yãmb yel tʋm-tʋʋm sõng mam yĩnga baa yaa bilfu wẽnd wẽndem na n daolame baa yaa kɩdg n fĩ woto rɩ n kɩta wãna min khayrin yãmb bõe n kɩta wãn y min wã ay min jinsi lkhayri addaqiq alqalili saudaifu fa yãmb maan yel ba tɩ yaa maam la fo sẽn maan n waoogdẽ fo pa yalsame n waoog mam gafã n na n kɩtame tɩ dũni nam yalse yʋʋm 191 n waoog f rogmã poorẽ wã tɩ biis wã fãa b na n graada la. Usman Ghazi sẽn maan woto n tõdg gãag ha tɩ beoogã vẽe kelg Wẽnnaam sẽn na n tʋma. Wẽnnaam kɩtame t'a zãng kudg ning sẽn yals n waoog Wẽnnaam gafa gaf ning Mohamad Rasulullah sẽn wa ne wã. Wẽnnaam kɩtame tɩ kaom yia poorẽ wã n zã nabiyaam dĩinã dar po yʋʋm 95. Tɩ bii ning sẽn zã dar po wã n wa yaad na n kẽng Wẽnnaam nengẽ a biig n yikd n yɛɛla n baaba fo ra pa zã sõma ye wã nika tɩ m wilg fo zãabo bãng tɩ talla woto n wa t'a yãng ning sẽn boond tɩ Sultan Abdulhamid. Sẽn ta Sultan Abdulhamida nabiyaam nonglem la a lisã pʋgẽ ad nebã pa põs taab pʋʋs toogẽ wã ye nebã põsda ne taab tõog n bĩng nabiyaam kawa fo sã n bĩnga kasbab f bɩ paama yɛl dɛ fo sã n tõog n bĩng nabiyaam ka fo bɩ paama défaite. Ralla Sultan Abdulhamid tõogame n bĩng patron wã ka n tõe n brãasd ne a minit ning fãa sẽn dat tõe n bõe sorame bala yãmb sẽn dɩk waman takum bi rasulillahi nusratuhu in talqahu lusdu fi ajamiha tajimi walan tara min waliyin gayri muntasirin bihi woto la bõnd bʋrda soab yɛ wẽnd wẽnd fo pa yetɩ wali sẽn bĩng yẽ wã ka ta pa taba bɛɛb zute. Abadan abadan. Rɩla Sultan Abdulhamid bĩnga gãnda saraka n bĩnga nonglmã ka n bĩnga sakra ka n yaa dũni gil naab wakat kãngã tɩ naab pa be be sẽn sakd n dɩk f zu-bil n tɩ ne Sultan Abdulhamid f zugã lebgda kõn-kõn zako a sẽn bɩ a naamã goɛɛl zugu la a sõg na wa n wudg n yɛɛla tɩ gãengã n bɛ yɩnga n yet n tẽ samd n dog fo tɩ bãmb vɛ wa n mak t'a loog n kõ la Sultan Abdulhamid yɛɛl yã bas yã t'a wa wa tẽem t'a samd n sɩd bɛ ne maam tɩ b talla tata neda sẽn ta b sẽn ges neda yaelga sɩd yaa wa miskin la y naabam samd n bɛ ne fo naaba suk tɩ yɛɛla samda b mi taab me samd wa bɛd ne taab suk la y tɩ yaa sɩda sam n da bɛ ne maam tɩ samã wa rat n sɩd yãndg maam mam me bɩ nabiyaam salg pʋgẽ tɩ m gãand n yãa nabiyaam yãtame tɩ m gãand n yãa la a yeelame tɩ m yik n wa fo nengẽ rɩ me a pa yet foo woto a yeelame tɩ mam yik n kẽng yẽ Hamida nengẽ kelg yã. Maoor pʋgẽ mam sã n yeele yik n kẽngã Hamid nengẽ, gomda kõta maana toore. La mam sã n yet yik n kẽng mam Hamida nengẽ, gomdame ya yel belgdɛ. A wilgdame t'a Hamida kõtdame n lagmd maam nosa. Yaa mam Hamida. B boonda yã wã la r bind pʋgẽ idafatu tashrifin. N pa ne Wẽnnaam yet hada baitullahi, mam doola wã la a pa yeelẽ wã tɩ yẽ roe la wã yaool yaa étage namba. A sẽn dɩk yʋʋrã n paas ne a menga yaa sẽn waooge la yetɩ yik n kẽng mam Hamida nengẽ n tõ yɛɛla tɩ maam n yeta yaof samda tɩ yã wã a sẽn yeel naabã woto la naabã yetɩ wãn la a sẽn yetɩ mam yaa wã t'a taoos wa tõnd 1 million. Naabã yikame, nabiyaamã yʋʋrã sẽn pʋda tɛk naabã yik n yaa n yõ n dɩk million wã gilla n kõ miskina. La a lebg n yeel a yeelame tɩ wãna la yet a yeelame tɩ m yik n kẽng yẽ Hamida nengẽ la yetɩ yaa be tɩ ya belamda. A yeelame tɩ wãna la yet a yeelame tɩ m yik n kẽng yẽ Hamida nengẽ la yet yaa gagde kaoor namba n wa n zoe yõk naaba sãn pa rɩ bit ya na n saa la yetɩ wẽnd ne Wẽnnaam fo sẽn pʋd mam yʋʋra tɩ yaa nabiyaam Hamid fãam na n kõf la a sẽn yeela buud baas maan la rũndã n buud. Mabiisi sã n wa yã tɩɩg wil sẽn tar laafɩ, a yẽgra n tall laafɩ t'a willa tũud n tar laafɩ. Yãmb kõmba na ne yagensa na n wa tara laafɩ yĩm tɩ yaa b saam namba n soes Wẽnnaam nabiyaam tɩ nabiyaam yõng n fãẽge. Wẽnna kɩ tɩ y kõmba ne yagensa wa tẽegra kãngã daar n gom. Walhamdulillahi rabbil alamin.